zuala tlaw channel train kalolo ma che u ritang om na khosi ka wangin duangin ka channel po ka ngai tu hlei theilawa ka channel min hlut sak thin tu te min lo hria thim ram ka duwa ka ngel tak meu meu choni pathian zara damna tha te ka chang chho ve zela ka channel te po amai na sa zoka tran lak tumin thei top ka chu ve zela ni ti min lo hria sakula ka channel min lo hlut saka min lo ngai thak sak zel tur khan subscriber tele ka channel min lo ngai hlut sak thin tu te kan ngen chewa kan som tak meu meu cheu ni impo ni se thuron min pe thei te kanom chuan ka ma mo hle mai min thuron te khamin han pe zel te u ole pasal thathon thu ngai thak chun zum le ngalang o pasal thathon thu thang le fal bung som thum na ziak tu ma chuan ra sel chal khu pachuan ngam bom khom na lam chu panding ma se ko sang sang chin hriat adu awangin kho achuan pa zela laldo tinen anin ton ma a ma ni angon hnuaya omlai te chu hrechuakin tuna ma ni angon hnuaya a han om le chu nuama ti kher mai amma kha chuan lo nei lo ma se no pang thu chang nuam lo ti ru na riau ane awangin enge mulai kha chuan hreum ti na po anei ve thina ni kha ma se tuna jong tlangwal ti ani ve to boka ma ni han tal vel chu nuama ti kher mai han ngai sak tur anom lem lova nga nga emo ngai chan nga emon omlo biak lum lam tur omlovin khwar thak ve deuh ma sela kong le lam ma chuan jang khai thak ka ti kher mai angai to tur ber laldo ti ni se lai thangi om to bung nen aril ruwa po in thiam lo na nei lu tuk lem lo heti lai hian ngambom khuwa thleng ta sela han omri em na chi ni lova na trawa tet le tran to nen khong kai khuwa kai la chuta tangin apa chanchin apa omna a hre thei mai tura nga ya apa hian alo en kol du lo tak tak nge apu te thu soi ngot kha adik big lo thei ti po ria chu wangin fin fi avenge chu tha ati ani boina le har sana nei mi alo chuan zan khat na chu han manga ma ni mai aliam ani boka far puya tang chuan aliam lawang wang kher mai ma ni chawani awangin thingzara ri mai arem zo ka hria in akai main zan ria te in tuin tur nen thingkunga a han kai nala rem veng vonga thutmut na tur siamin vaibel a han zu khuwang wanga damman om hle chuan a hria engma em angai tu lo lai chuan sepui kho chan chin an soi dan te kha angai tu zui le daya kho an hal saka tu ma an ron hruai lo nen khoila mangi an liamang le ti te ngai tu pa in nga tinge deng tlaya kha khong kaya chua san nuwa apa chan chin hriat ang te lo zo lo o ngambom khuwa ni se a om na lama hriat lo miau awangin deng tlaya khan farpui khuwa hrebi khek lova farpui atangin chim hoi zongin iron liamanga khon hi thum zong kai tur om nge yang idu chuan ikayanga idu lo le helin ron liam zela ngambom khodang lam na chu thak chongin khuwa kan din miau awangin kan zol buk chia chua chong ani a hai rual ani lo ati ni kha kan pi puti hun masalama khan a thei ram chuan chua chongin khuwa an din ber thin ani ati te ngai tu pa zelin ngati em nge le kapu te laka khan ka sual em po ka hriat lo nen ka chunga tu man that lo ni kapu zavela khan tu po min ti tu reng that mi tura min lo zir tir kha engwang nge niang le a tha ho lo mai nun ron na min zir tir renga lo ni kha le ti te ngai tu pa rengin anu do veli ten tlan bo san an tum la ya tlan bo san lo tura angin lom lai te khangai tu chuakin nuten om takilo ni e ma se kanu inisiamo kangai dam ngai lowang che han tile sapa ni e no pangkan zirtir na hian annun chho zel dan a hril em awangin
phim kur alo tul hle alo ni chal khu pachuan avai bel zuk lai handa in a han hin her koi hleka chuta athlang mai mual rem lai taka meidewa wa chu azuk mu a ria kanom ve ni don khu ati mai lai chuan chu meidewa wa amu na lampana mi cher engkal zat zat chu amu mai heklo pasal tharam chuak te ni mai tura anga ya mi cher kalmek po chu pakhat chaw ani ba ka buk ni nge lang meidewa wa kha antin zona wangin thian khat kal ho vek ni tura anga ya chutia ain reng lai chuan chumi pi ade ufe a chuan mi cher eng ron tin zon che chuan mi cher som chuang zet aron lang le tatlat mai chu zong ram chuak satli an ni thei tatlat lovin ria ril rubil taka a en reng lai chuan mun ni thuma mei eng a om tak zela chuan ram chuak satli mai an ni ta hau lo ti chu arin dan ani ma se in rol reng atum chuang lova engma mu le shelo om taka in herin muthil san dai atum lui ta zoka zan savathom om le zau thin te le ral khat lang reng taka chingpirinu han kiu le dat thin bak thom dang a om lova are chiang kher mai amu hil don trep ti chuan sapuin sa se ti hriat takin sa na tur tre rong rong thom chuan ati har chiang kher mai ma se chu aya ti har zual tu zok thil arun thleng tatlat mai chengrang han puak dot le pachang na tur tre rong rong aron chuarwal chuan khai o buang chanzo khuwa kan zam ngai lo ti le silai puak zui dot dot thom aron om le a na tur tre rong rong kara chuan intro sadum dum thom po a ombok chal kupatan po mut mai mai the ni lo pakhat intro sari atang kha chuan lu sei chi nge an ni a hailova chuti lain le lam au thom ero paite lam ti po chiang ta thom a om rei tial tiala paite wala ka intom don pasal tha zamsuan kham ma tunge ding zawang tia aw le insa tre rong rong ri a han hriat zet chuan chal khu po in chu ming chu alo hre ve to paite pasal tha ro pui zet mai paite chi a po thai jang chi an nia an kolin an tur a feizia po an soitam khop mai chal khu pa chuan a om na ata chukin chu lampan chu lo thei lo anga in a han liam zui ta nga la mol bem khuwa hi kholian takan nia pasal tha po an nga kher mai lu sei ram china om hun an khuar to a paite chipuma po thai jang hi an chalwang lai ani a lu sei lama pasal tham hing lian le huai sen ho an lo uai thalom to a la tak tak ral bo a an liam lo lai hun tak ni na langa khoi khoi mulaya chuan thom la nei reng bok ma se seifa te hi om khom thiam em lo chi an lo ni don nge kem te te a om dar nuai an ni ber mai poilam po la chak viau ma se seifa ang bokin ma ni chi le chi in thliar na lian tak an nei hun alo ni bok sukte ho paiten ham lian le chakni se an jibinga an in hui khom awangin an lo chau lai ani bok mol bem lal song khan pa wa hi afing ang reng hle mai ani chuan paite chi dang dang a hui khom awangin an chak kher mai a pasal tha khau ber ber jinga mi kham zamang phei hi chu vuite chi ani bok paite a po vuite hi an tlem bi ka wangin an ro pui lai puin sukte le thai jang hi an phak manglo tuna lu sei khopa ngai ve tak chanzo khuwa tenen buina lian tak an nei ta ni hi an buina chan hi enge ni angle tuna a pasal tha chuan em mai zamsuan kham le pau kam hruain tlangwal somli lai liamin lu sei pasal tha ten me kani chal khupa nai zel chuan thoma hriat tak chu pasal tha zamsuan kham in ro satuar tur ri anita nangni ve mai hian mo kan khuain ron kaya kan ro lu in ron lak in thil ti pui zia in riem tu ma ding thei poin om lo hi lu sei chi ve mai hi in ti huai viau ni lom ni lu lai in lam thin mo kha ti pa in lu sei wal pakhat lu chu han sa chum mukin
khai thi dua chungin a han lam der kual vela chanzo pasal tha kham lian a chuan a phong chel tu in ni lai chuan in huai viau mo pasal tha chu kanin mal be don em ni ti in aron awa kham lian a po kut atuana sata wangin thisen nen ani nuai to a azak nuai ni se an sa na awangin a thler duaya thisen a chuak khok reng bok lu sei lam hi paruk chaw an ni a paite lam ni se somthum lai an lani paite pasal tha pau ka ma chuan nang ve kha ma chon tlak poi ni nek lo kha ti khan om huna khan lo tri duila atok mai ti in lu sei wal an tha to pakhat lu chu han tan ve mokin a thian pa zamsuan kham ti dan chuan a han lam ve zuya atira mi som lai ni in hetia anin nor ta ka chuan pali thi in paite lam chu som an ni thung pau ka ma chuan alu khai lai chu leya na zeta vom tla in lu sei wal pakhat la dam lai chu an din na hmuna hnuk phein mithilu zong thisen atlem dewe ilu hi alian dewa thisen atam zo kang a han ti rualin chu pa lu chu a han chok le muk mai zong lu sei wal pangala omte tan chuan awahan mang an thlak tak em kham lian a chuan min that vek ma ula engma indu in mu chuang lowang a han ti a chuta zong zamsuan kham chuan thinrim zetin kham lian a hru ma vawonin a han hnuk pheya leya chuan rabetin alai me cheran phun chu phoi zokin kham lian a puma chuan a han hol zui tanok nok mai kham lian a meu po room kokin pasal thatur chil em ani ba ka chidang laka mangang a rol chu reng atum lo zamsuan kham chuan anuamem khoi ange inda soiro u khatiang khalu sei chi te nei pha kani love a han ti tuara kham lian a pum kang u drum mai chu en mai poin ana hle ang ti chiang kher mai ma se kham lian a chuan dharmang hi kan pi pu te hun la ya kan ta ani to hun re tak kan kola in rem na siamin kan khotuala in zalen nuwa in ru chuwa kani kha tuna po kan in rem da bo che du lovin thate in nun po la lovin kan ron lakir le mai zo kani lalle lalin in rem na an lo siam to chu bo chet kan du lo mai zo kani ma se in thil ti awang hian kan in kara in rem na kha a che zo to ka ko chung hi phorvek ma ula darmang khain mule to lowang kan pi pu hun lai dei to in kan lal thlan rok pa ta ni dei to a khuanga choi la ya asom ve kan lal pa pu palina ne na alom em awanga hlan ani zo pau ka ma enin ole ka hria e nangle I koi te nen in ron liam lai khan in ru chuak ti po kan hailo ma se in khuwa kan ron kai khan inina alo om reng lo in lal pa ina dai alo omani kha in lal pa te nom zia po kan hailo a han ti chu a chawin a hliam awang chuan atong zo theilo te zongani e paite pasal tha zamsuan kham chuan ve na sa chi hian lo ngai reng ro tuna tangin lu sei chi te reng top na chu alo thleng tong kan sal in ni vekanga chi tha to lovin kan sia mang chu kan dar mang om na chu isoidon nge don lo ti pa in lu sei wal pakhat chu han nuk chuak le lopin rang takin ani lo chuan alu kalam le ang a han ti tuara chu ti lai chuan thiron thoin me cher chu ati thita duaka pakhat chi a alto pau ko ma chuan han chivat ta che u aron ti lai tak chuan enge moni hi ron rifurin alaya an me cher nei ve chu ron dar ngal vekin athi zui ngal vek mai chu ti lai chuan pakhat me cher chi tumpa chu a khur ngun ngura alet ngal top mai pakhat rak thotin alet zui tol boka zamsuan kham le pau ko ma chuan tunge anti tuara athim em wangin tu ma mu thei anilo ai mit thon chu nep te ani chu ti lai chuan pau ka ma maya tak enge mo hi ron ri thopin pau ka ma po pai dorin anara thi ngal zoi mai a mai ron hem dot tu
thing hong cha zet chu han lekin avir kwal pop popa au tur mai an be sei lo lama an naw te chu tre thotin a then chu an hnung jang thler duain a then chu an hnung janga le an taksa hling alo bur fur mai bok a then ni se mau tung khat ai sei or te chuan lo thilin zam chuan kham chuan ami chel lai o ma chuan han sa dopin lu sei wal pathum chi an to a ma se khoyang e anom ti tu man an mu thei bik lo kham lian a chuan anaw te chu theile theilo van hung tol tirin fe an vuan verana tunge ron pui tu an mu thei bik lo anum khom veka an hliam anat ba ka an chau em awangin an ding mai po an then ngar mai an khur dera kan lam an ron hnai ani phot chuan lo chun thoi mai tur thi kan lau tur an lo ti in an ho tu pa chuan a han fui takna a ading lei thelo chuan isi an lama thom aron che ti chuan an lu chung zon thingzar chu cheloin alam ron pan paite panhi lu chu ridop dopin an tlungal tol mai thom are zui wangwanga kho wang kalai angani paukam o chuan local khom to ro helama a hanti le che chu adar nuaya che thalfang ron tlum ngal thoin paukam lampan tuma thom nei masaber tlangwal pakhat chaldara tak thalfang chu ron lut ngal thoi bokin paitelam chuan tlan chen na kong an zong ti hriat takin an ma ni hlat zong in thom a om tanak nak mai zamsuan kham o reng hriat tur om lova are in are tlok mai paukam ni se anom na mun ngaya lavial in tue mo mu thei si lo hian akilama chuan ronman lopin aron pot thal ta top mai pasal tha meu po arum zui hok mai ake chu ne taka vuanin hruai thlun ani hrema se engma ti theilo a han leng dona amer tu chuan angal ru amer ke thei mai donin alana wangin atang ngam nganglo chumi nu rei lo te a kang lopin alet ling zong in ain khai nol tamai reipo nilova akut chu ron risokin chuta zong paukam paite pasal tha meupo arak ta vung mai ma se re ani lo aka chu no sak ni ngalin na zeta ron then zui ani bok kham lian ale anaw te pani ni se ngoi rangala omin anaw te hian an ho tu pa le lo tlureng chu an hre haulo in mu thei hek lo anin bengam bok si lo paukam ahan aw tak ru a zong paitelam hnung tol mek te po ding zokin zamsuan kham ron langin liam thuayang mihring pa ngai ni haulovang huai ani nge yang atita zung mai mi som thum la om jinga som ni emo chau an lo ni reng to mai aza ve anin chan chu ani tamaya zamsuan kham chuan kan pi muala khan khuwa ngak warila khoena kan va bi non le don ye ti in an liam ngal ta thuaya chalkhu pachuan thom a han ngai thlachin eng thom ma om e to lo achi puite lam thom po a om to lova paite lam thom po a om hek lo amma loka na tur mangang aw rolin anom na mual akha ani kha tuna a han re ta em mai zong angai that thlak lo le ling hial jok zamsuan kham lam te chuan an tum hun an thlenga an chau em awangin an ching zuya an muhil zui bor mai kho awar tran det lai chuan chalku pa chuan ruang thal phung mai amel reng lai chuan chanjowal pakhat chuan tungei ni aron ti a ma se chalku pa hian alo musa reng zo kalo ni pasal tha kham lian chu le tang ron tho chuakin en mai poin dam chuak mel reng apulo chuta chalku pa chuan ani kha boi pui phot mai te u ti in paukam chu na zeta han then zui le lopin chanjowal te lampanin a han pheya paite wal ruang chu rapin akal zai mai chanjowal te chuan makti takalo melin en mai poin tlangwal tran tir chau ani ti alang reng mai si a pasal tha kham lian chuan kan nun min ron chana kan lom hle mai ma se ke zong kaliam don ta thawani hi a han ti a
a oma voi engemaw zat an lo trum awang khan a ko chung lama liampuina satak alo tur ani chalkhupa chuan mai maya lusei pasal thai ni kha idam chuakang a han ti a khamlian a thingtuai vuana in chelding chu ronbok ngalin chalkhupa chuan alo man hlova ma se biak zui le tur om to lo man ru ma jok chuan awazia lo em kan pasal tha khamlian ani hi ole engpo ni se tungei ni a khoilam mi ngei ni keini hi chanzo khuwa lalji ka khuwa te kan ni a kan buan hi aril em a soivek sen po ni lo kan khu a hla to em lem lova pan tum ini shan lo chuan min lo zui hong vela awa tha om ve hei bual thang ani hi a han ti a chalkhupa chuan tuna chuan in him ta boka ka zui lo mayang cheu ngambom kholam pan ka tumani e kapan fu e mang chu mo a han ti a man ru ma jok chuan pan fu la lo ve paite kholam mol bem lamani e kan khu then om hla lo te alom I pan tum lam chu engpo ni se min zui ve phutla I kal tum na pol samte ini pan theyang a han ti a chalkhupa chuan poilei nem chuti rolin lo ha dam ru ti in lusei walte do kil le chip vun chu la zung in mun khata da in chola khu in pau kam lampanin mol bem khom mo in ni ti in a han mel rana pau kam hlau lu tuk chuan za ngai ro aron ti a aban le lam chalkhupa hem tlia chu avung na sakher mai chalkhupa chuan chanzo walte enin phuba hanla ta che u a han ti a man ru ma chuan thing thanel nol lekin pau kam taksarem lai chu a han hem ta tak mai zong adu tok meu chuan pau kam lu chu alo ke nuai to in a taksa po himdam reng om lo chalkhupa chuan tirule kan liam a hune an thian te tlan chhia kha an ron ngai ven le nge yang an ti chuan liam zai an rel zui ta ngala an liam nu fe a chuan zam chuan khamte ron langin pau kam ruang an han mu zet chu a thinarimin aril ruana kher mai a autur tura tunge lo choro zana acho em ni in lan ngam atia ma se ama o thang khok bak chang tu o om lo chalkhupate ruang chol chin chu thelhimin ruang te chu an the dar ve veka paite wal ruang le lusei wal ruang chu let phungin anu zela helai mol hi le phung mol an ti ta hial reng ani chalkhupate liam zel chuan chanzo khuwa chu an la hlat ang reng hle a man ru ma chu tle mina zia dewa chalkhupa ani thu te a hriat nu chuan anin bezui bora lom thu soyan bang lo bual thanga jok chu a chau em awangin an han ha chola chalkhupa chuan faisa ka lom le cho bari la in zia de wangti in cho te chumin an buai zui nak mai bual thanga chu amutopa za pu adon lo man ru ma chuan a thian pa chu buai puin eirel chalkhupan a pe chuan an han bar hlum na in bual thanga phei chuan a bar tam lo kher mai cho an han bar zowa muang changa liam le in bual thanga buai pui zui angai ta zeu zewa man ru ma po hi ani in taka chuan ati lui trok ti po hria reng mai man ru ma chuan ole kan khutwal kan thleng hnai ta hle mai I chol lok mai teng u a han ti a hin san tu rem chang melin an han thu sanga vaibel te phorin an han tran nunga reipon la chol man lo ti chuan tong rinak hria in an ron lang ta hlol mai tlangwal pakhat le nula pathum thingphur an lo ni a lian bi ka chuan a khai o man ru mate ni rang chuan kha liamin tur ani mo ti a thing put lai ke udutin nula lamte poin an thing phur an han ngata bual thanga chaw em chu lian bi ka chuan a han buai puya man ku nga chuan nangni in ni mo ni e kan chaw to khop mai hei chalkhupa om lo ni se kan khuwa po kan non thleng ho lowang a han ti lai chuan nula lamte chuan an la hriat lo tlangwal tran tir te mai lo thuki van chu an han mela chuta le
pasal tra za se la fanu chong moi mit le chal khupa mit chu a in tong ta sia mai ma se chal khupa jok chuan a mit la son vatin e khai engma ka ti lo khamule in tur a chel e mani kha an ti lai chuan lian bi ka chuan ngoi te u dai mai ni boka kholam kan pan nga lange hei kal le rual an ni lo hi ti in chak zetin kholam apan ta nga la chanzo nula pathum te chuan an tlangwal te hliam chu a thei anga buai pui pa in chal khupa po an be pa reng bok chal khupa ril ru chu akal thui kher mai chong moi mel jong awan thavong vong ti tur ani lo mai the mit ai nang lova hei tak hi khuanu thil siam fu jinga fu zol tam tak jinga mi ani nge yang mit in ang ningat sela buai lo khu anom donem ni chanzo khu hi kholian fu far pui khu ai ma in an du om jok angem ti tur an ni a mi palam an tam fu lain mi pamel tha han chuan an nei tam lem hau lova nulalama ero nulam mel tha khwal thang hat som tha an om mau mai hei wang hian khwal kai po an don son tam pha em ema heng nulam mel tha jinga po hian soilo big jinga chongmoi hi alang nal mai renga atara zurin tu mai po an kanem dam dia ina bethin mel tha filor thlang don sela an thlang kher lowang ngo duai ni silo amoi tok chawango amal ni se mi pathem tok le kan mum abiang tai dan ni se midla em than lo mu se om lo tok chau ni in air ni se midang ir ang bok ani lo na om lo ma se amutu mi ta ero adang lam loi si ani siam liani chuan chal khuparon bia in khoilal bel ngei ni a kan tlangwal te lo tran pui lo chu avalom em ral ne tu hian ro pui em rualin tran pui tu hi ante chuang hau lo nia siam liani kania hei pasal thafanu chongmoi ani hi partlani a han ti zunga chanzo nula ho chu tong du ti tur ani hau lo na in tong hun om ero an ria reilu lova kholama tangin thom ron om tak takin pasal tha za se la ho nge in tlangwal som ni don an ron thlenga za se la chuan hei hi mo kan tlangwal te lo pui tu chu khoi mo ti a chi bain chanzo pasal tha te jinga pakhat za se la kani a ka thian te tluk ma su ila an jinga min han lam ve thina ka phu lo ti ro soi ngai lovin an thria hei ka fan wani hi pan tur i hesa em ka hrelo chu tiang ani lo chuan kan in lama o me lam jong du thu sam kan nei kher lowang bulam ai ro then om ta kan puk big ri lowe han ti zung in bul thang mel a han en chuan e khai mon rem love ho te u lang siam po kan tlai pha hlawang e in pok chok mayang uti in an thei ang chuan man rumale bul thanga chu tangve ma se an polui ta ani kho an han thlenga lalin lampan masalovin bol pu in lam an pan thuaya bol pu po alo in paisa at to mai midang zong omzui ve zel na chi ani lova an chung ten an ron boi pui ta boka lalin lampanin man ruma chu an chom phei zui ta a chanchin hril lo chu a fel an ti si lo za se la chuan ka soi kha o khodang hoi ngai lo mami kha ka hril sa to a ti in chalku pa han besapa chalku pa po in ka valom om ve khol tha jong kani ve lem lowang zan khat chau ka om han don buka ka ti hau tak lu tuk lowang cheu ti in lal in an han kai sanga chalku pa po kai jinga atel ve pha ka chanzo lal ji ka chuan dam thlap hian e khai ka tlangwal huai sen le tlom ngai kanin nga na te in ron ki ra ma se liam na satak in tuar ti ka hriatin poi ka ti hle mai ti chuan ani hi ani ang chu mo ka tlangwal te lo pui tu chu tlangau pa andang han hon hlum ta la mole an ti nu chuan man ru ma chuan an chanchin a han soi zunga tronga har sat fu mai an be sei ber mai dar mang po an kuta om nge ya
ma se pasal tha kham lian khan le a phum ta ni kha a chan po tu ma dama khuwa an kai arin lo wang ani ber mai chal khupan aron pui dan te le an thian te do kil le chi vun an hon te chu soin chal khupa om lo ni sela khuwa kan ron thleng don reng reng lo ti te a soin hu chuan lalpa abak chu a hrevek to e min thre thiamula ha dam kam mo khop mai in lama kalo zu kha chol mai te ang a han ti chuan tlangwal pani te chuan ruai thla in an zu khen thlapani lalpa chuan apoi hle mai chuti zatin nunin chan don ti hriaila karo ngai hlut em po nun thleng nan ka hmang hau lowang mole ole engpo ni se an biak thei tak si lowa jong nangin in thil ton te chu min han thil mai don em niang I chan chin te min han thil ngal la a han ti a chal khupa chuan lalpa chan chin han soi tur ka nei lo ani ber mai far puilal ngur khama khuwa ka ni a ngam bom khuwa son ka thian pa deng tlaya oma ani tlo tur liam ka ni a han ti chuan lalpa chuan pasal tha deng tlaya mo alo ni chu a han ti a chal khupa chuan lal ro rel fel na khuangang ini zi alang renga itlang walte ka tran pui em po ka hrelo thu an ur lu deuh em o karon mu chuan engkim ani dan tur alo ni to makkati em chu paite walte kha mi som thum don an ni lain mi tlem te in an dar theile nunan lak tam zia kha makkati top theilo min pui an ti ve theina tur om chun chu konga an tu in tur kalak saka chu chu ni deuh mai e taka an chobar tur ka chhum bok an soyang em kha chu ni lo a han ti chuan thudik chu hrevek ma se a in thup zia alangin a chapo lo na wangin an ngai ro pui hle mai then khat ni se an chan chin zong ba ka an chan chin ni chi alo po an ro pui na tura zong an duai lo hle ang le ma se chal khupa zong dik chu dik lo ti ani ber mai lalpa chuan engpo ni se kaina omzui lo mai la a han ti lai chuan za se la chuan kanin lama jok le e re la po ka kep tir to e ati awangin lalpa chuan zan lam po lo chuang kai nge yang che ni e nula omna in zong ha te po adam deuh ma na a han ti a enge mo an soin hu chuan za se la le chal khupa po anin panin an liam ta hnak naka bungsom thum na kan zo le ta bungsom thum pakhat na kan chun zom le thua yang milong ai thlak sak zel don nia